Oi. Poisa dibi. Etia tera loa tu apni tu ek mohina bi hoise. Kali tera etu, aji tu nai. Kali etu paisa pabole ase. Dibi. Kali dibo kwa. Iman force. Anguli tak nama, kam ase. Anguli tu na dekhabe na. Dibo, kali dibo to. Dibi kwa bijire na. Dibo kwa. Dibi. Busa na? Dibo, kali dibo na? Dibo. Dibo kali. Promise. Oi, oi, oi. Oi, kali dibo kwa puisa ro. Aiya. Paisa ro hat te ase to, kam te phelai dise kwa. Apni bi paisa thaka noi nahe to. Dibi, apni karne kali ketia hobo? Dibi, dibi. Dibi, dibi. Moi kam ase. Manu ke kam ke di dibo, khorai na dibo koise. Kali sure dibo, kali sure dibo, sure dibo kali. Apni karne kali tu ketia bi nohobo. Oi, dibi puisa. Ai, aji bi pokai pra loi jai poisa. Dibo kone. Koi puisa dibi na. Aji bi nai o. Bimar hoi na, dawai kine sob khatai dise. Oh, heaven te buhi na iman aram paise ko. Aya, dunia te thakile moi la sati para tu disturb hi kuri thaka ase. Paisa mangi mangi. Aro aram, moi khushi buhi. Oi. Moi puisa tera ko tu dibi. Heaven te kata bi aram para buhi na di niki? Dibi, dibi, puisa dibi. Moi bi apni muri jabo, moi bi puisa lobole mora ase. Dibi, dibi. Aru etu puisa bi heaven te ki karne ho? Heaven te dukan bi nai. Dibi, moi bi kam ase. Moi etia khorai jabole ase. Moi bi duijon chakra kura ke sabole mura ase. Chakra kuri chalo.